tere , on hea meel olla Allan Oolo klient juba , ma arvan , et 5. aastat , et olen siit palju abi saanud , et sellise elutempo ja spordi tegemise tempo juures , kus tihti tuleb lennata igale poole ja väga regulaarselt ei saa kõike teha , on väga abiks , kui aeg-ajalt käia ennast nii-öelda korsett korda sättida ja unikaalselt panna paika luud , lihased ja närvid , mis nii nagu mõistuski vahetevahel sassi läheb , et soovitan kõigile . mina olen Tiia . ma olen 2 suvel olnud hädas oma tugeva jalavaluga . ma ei ole saanud magada , ma ei ole saanud tööd teha , ma ei ole saanud hästi kõndidagi . ma olen käinud nii eelmisel kui sel suvel reumatoloogi juures , närviarsti juures 2 korda , ortopeedi juures , rääkimata perearstist . mul on tehtud 2 röntgenpilti mõlemal suvel , ma olen magnettomograafis käinud ja mulle on öeldud , et mul ei tohi midagi valutada , sest pildid on korras . nüüd ma olen doktor Oolo juures käinud 2 korda ja uskumatu , ma tulin täna trepist ise üles . magasin ka üle hulga aja päris korralikult . tere , mina olen Priit Kärvane . ma olen juhtiettevõtja ja tunnen doktor Oolot juba 5 aastat . olen tema juures käinud mitmesuguste probleemidega ja alati oleme nendele mingisuguse hea lahenduse leidnud . ma arvan , et doktor Oolo arusaam inimesest on terviklik ja ta vaatab alati seda , et kust need probleemid alguse on saanud . ja siis otsib ka lahendusi . Need meetodid , mida ta kasutab , Trigenics ja osteopaatia ja muud sarnased asjad on alati hästi mõjunud ja ma arvan , et kui teil on mingisugused selja või lihaste või liigeste probleemid või sporditraumad , siis tasub tema eest kindlasti abi otsida . tere , minu nimi on Heiti Hääl . olen käinud doktor Oolo juures juba 2 aastat . sattusin siia korra juhuslikult , kui selg oli nii kange , et voodist püsti ei saanud . ja nüüd ei oskagi enam ilma hakkama saada . iga kord , kui aastatega kuskilt kangeks läheb , siis on kindel koht , kuhu tulla . ja peale suhteliselt lühikest seanssi ära minnes on enesetunne hoopis teine . tere , mina olen Eha  minuga juhtus selline asi , et 5 aastat tagasi hakkas mul ülaselg valutama , valutas just istudes . et muidu sai muid asju teha küll . ja siis oli niimoodi , et ma nagu ise ei saanudki aru , et midagi häda on . seljavalu ma küll paarile arstile kurtsin , aga kõik ehitasid õlgu . ei saanud mina targemaks midagi sellest ja nii see asi jäi . kuni ma sattusin doktor Oolo juurde . ja siis ta ragistas mul need kohad lahti , mis mul olid niimoodi aastatega kinni jäänud . et pärast tema ravi mina tundsin esimest korda sellist asja , et ma saan kaela keerata niimoodi selja taha ja umbes , et täitsa ära unustatud tunded kõik tulid tagasi , et see oli nii tore . et ma tunnen ennast täiesti uue inimesena . ja siis ma tegelikult tagantjärele mõtlen ka seda , et ma täiesti vältisin vasaku käe kasutamist , kui ma midagi pidin tõstma  sellepärast , et see oli natuke haige ja valus . aga nüüd ma just vaatan , et just vasaku käega ongi hea asju tõsta . et hoopis teine elu on alanud